Nyunga kendi ritkuria rero tuguchaka ning'ana yogoichania korase ward ya Nyatieko egotoka ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii magega yomusacha oyomo w'emyaka 52 gotoka gaisungetie emambi yeritkuria rero koreng'ana ne amate yaye nigo baichanere gakorekyo ase bagoteba na nigo omusacha oyu arorokanire ose atanya kororokana kabwate birengererio binde byonsi nabo igotanya kung'usana na nonde bwensi ase baruro kuboria gocha ase gitasini kia banyanyimbo kia Nyatieko gwesokia na kwango ya obotuki eri komanya ekibene keirirete ogwesungia kwa omugako yo Juliet kwambuka na robot ro asenchira eri yobokirano Higobo moichano monene ase kenyoro kia Butabori eyamaiga yomusacha yomasireta James Birairi ratemo oyobwate 50 monebere gotoka gesungetie mwaye nyomba korengana na Grace kwambuka ratemo oyoro musubati mwabo nyagosiranigo arenge buya korwigoro ase barose tendagira bakalia korende tarogati bimanyerero binde byonsi byo goche kwerusia obomoyo one twaro chaine igora twarenganere abone yigetendagira tukaragira nere akaganda pare abantu mbaro bachi tukugora chiafkato akera bagora chiafkato akaka muntu yakatwachi base nchakanga 400 mkatonda tukaragira nera akamwasiringi 500 gokwana no mugambi omwamosioma Nyatieko Enoch abantu nigo babwenete gwesoke na gokwana ekero bagwetera emechando mono ebirengererio erokonyoro bokonyi nigo bono amokwana nyagosira kobo monto omotwerero nainde otabwati mangana na monto nde bwensi baitu bonsi abaka nabangina bantu baichuru na nemechando yebirengererio kara gwaturu muchando bwebirengererio kwali yo monto kwamokwanira gusoboja sibo chyo chitu twagokwana simo chando rwese notota makonya kanya nto konya na to golifa gochia so muntu rago konya akwengo twara roboto era rutana kugosera muntu lakini na mangana yo chugusa ili togotigira abasigari abacha ba DCI so bachi no mubere mbaira ne batote bingi bakogana chugusi abo ngibanyori lakini nde mwako utana gutwara muchano no muntu nonya nabo abamenyi benseme yo nigo baba bakwerera igoro yemechando yeyo bagwetera abantu baminto okwenga ntatari kor kuichibu ikaro muntu bwate mechando mbuyo chesaba gaka obatebi mechando yawo babwate igere bagokonya ikiare sekenyore gitu kia Nyatieko keseni amangana abeiro ikwenga ntabeiro igo na kuboria serikali kuba abanyanyimbo egari eri kubakonya kwango ya obokoreri asayo Nyatieko ntubwate mechando kia ntubwate gari etwa serikali etokonye gari kiaera buna bono mubiro yo chiro usibona kinseji bono mukaso saa 5 kuba mumuru yagasite saa 2 etwara usabanga national government yo mintanto nke bagendi bato basugume serikali tonyore gari ya Nyatieko ngakorona ne patroli aliensera hebuya no bugari umbo gingo reporteri getasini kiagetembe korwa mwisho wa lami ewadi ya Nyatieko ncheni gonkoro kwa Juliet kwambo